Nih buat dia nih. Ini gue bacain ya. Lu, Kuping lu aja tuh, urusin lo, jangan belagu. Ini boleh ngetik. Kuping lu urusin tuh. Lah itu. Iya itu mah ini. Ini yang gua omongin ini. Fatimah adikku yang tersayang. Iya. Motor dari tadi itu juga yang digosok. Yang motor mana tuh? Pelek mah masih itu dong. Le, Hah? Apa? Le, Ngapa? Le. Buset. Keren banget apa tak? Karena orang udah nyaut. Saya kan capek nih nyuci motor Pak Lurah. Lu gak suruh nyuci motor, kesel lu. Lah bukannya kesel, ya capek. Ngerokok belon, makan ya sudan belon. Lu udah makan lo? Ya kalau udah makan masa nanya ya belon, Pak Teh. Makan di mana? Ya makanya belon. Hebat juga lu, gua mau belon. Lah sama. Lah, apa sama belon makan ya? Belon. Ya, mau makan duitnya kagak, Pak RT. Ada kemarin jatah. Sebetulnya sih buat ansip 3. Dikasih 5.000 ya setak gua kasih sendiri. Yang lain lu nggak bagi? Tuh, denger kan? Ya kagak duit cekak. Kalau belum makan lo. Makan nasi. Mandi. Ya udah Ucus lapar makan kagak bisa jaga satu sama Ucus. Dari apa? Mau jadi begini gue ya? Lah bisa jadi orang jadi obatin, masa apa? Bisa aja. Lu udah ketemu belum? Ya udah orangnya ada di kantoran dalam. Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah apa Lurah? Di mana? Di dalam. Lagi ada tamu. Dia nggak nanyain gua. Lah kagak nanyain. RT kemana Mali? Saya bilang mungkin agak telat Pak Lurah. Nggak, kata Fatimah. Lurah. Lurah di dalam ngomong. Dia mau kemana dia? Lah emang ada dinas di kelurahan, ada tamu soal jual tanah. Tuh. Dia. Akhirnya dia kemanain? Lah masih ada di dalam lagi duduk ada tamu. Fatimah. Lurah. Lurah. Dengar lu ngomong lurah. Lurah, Fatimah mana sih? Dia ke pasar. Kagak kemana-mana, ada di bangku. Lagi nerima telepon, ada tamu bakal mau datang kemari. Habis dia apa katanya? Ya katanya, silakan aja, saya tunggu sampai jam 1, saya mau berangkat ke kecamatan, kata Lurah begitu. Fatimah ngomong gitu. Pak Lurah, Pak Lurah, Lurah. Le, gue heran Le. Gua yang heran sama lu. Ini lu heran sama gua. Kok lu tahu? Ya, lu bisa tahu, gua orang denger. Lu tahu lu? Aduh, gua seminggu ada nih. Nggak ketemu-temu dia nih. Minggu. Ketemu siapa? Lah gua udah tua, kuburan pikirin, jangan belagu. Tempo hari doang dia udah pernah ke rumah itu kali-kalinya. Lihat. Siapa? Siapa? Ada. Ini siapa? Ya, banyak sih gue ajak makan bakso. Udah, nggak lupa. Makan di pajak. Nggak boleh itu di torang. Bini gua, kan bini gua mah kagak dulu, udah kagak. Lah emang sama yang nanyain? Lu ngomongin bini lu. Lu aja yang bodoh. Belagu. Jangan sok ngomong-ngomong soal Fatimah. Fatimah mah nggak bakalnya demen sama di situ. Orangnya budeg. Jemoh juga sama saya. Kata dia. Kata saya. Tayul itu loh. Busat, tayul bagaimana sih? Yang ngomong gua di sini. Nih, gua heran nih. Ini baru nih, bukan baru dia baru berapa hari ini dah. Gua heran terbayang-bayang aja sama dia. Ngomong soal di ngempang angguran. Ke sono? Di ngempang. Ke rumah orang tuanya? Di ngempang, ngomong sono di ngempang ada ikan emas. Lu tahu rumahnya? Di ngempang mah tahunya amat. Lah masuk rumah orang di ngempang. Lu kapan pergi? Lah nggak pergi kemana-mana. Fatimah mah di rumah. Lagi dia mikir lah ngaca demen orang. Gua udah bikin surat lu nih. Lah bodoh mau bikin apa kek? Tuh. Nih buat dia nih. Ini gua bacain ya. Lu. Kuping lu aja tuh, urusin lo, jangan belagu. Ini boleh ngetik. Kuping lurusin tuh. Lah itu. Iya itu mah ini. Ini gua ngomongin ini. Fatimah adikku yang tersayang. Iya. Baru kali inilah Abang RT. Buset. Inilah baru kali inilah Abang Budeng. Melayangkan sepucuk. Pucuk apa ini? Pucuk ninjo. Makan asam sayur terus. Pucuk surat. Ya. Sepucuk surat di pangkuan Fatimah. Gue rasanya udah pengen muntah aja nggak tahu ini. Hah? Itu maksudnya buat apa tuh surat? Fatimah. Ya terus Fatimah mau diapain? Udah kejebudek juga. Hahaha. Kali-kali aja nih mana namanya gue usaha. Motor pelurah kagak bahan, kelar gue cerita ngomong sama lu mulu aja. Kamu dipakai aja gue yang repot. Ntar lah, ntar ini. Surat, sono, biasa lah. Lu ada. Nggak ada waktunya, nggak ada. Ongkosnya ada. Waktunya nggak ada, saya suruh cuci motor pelurah. Kalau mau pergi, pergi aja anterin sono. Tuh. Pak RT udah lama ada main sama Fatimah, Pak RT? Kan mana bodong ya? Bodong sakit. Nganterin surat. Sakit. Saya juga bisa, nggak apa-apa. Itu motor bisa cuci belakangan. Saya aja nganterin nggak apa-apa dah. Saya kan anak gua pertama dari Pak RT. Gua tahu lu sih lagi nggak sempet. Enggak, ini udah kelar, gampang kan bisa cuci lagi. Bisa saya yang nganterin Pak RT. Bisa saya aja dah. Saya aja yang nganterin dah. Pak RT jangan bercanda dong. Saya kan orang percaya sama RT lagunya. Nggak mau nganterin? Ya, iya Pak RT. Saya pakai baju dulu Pak RT, pakai baju dulu. Ya, sebetulnya tadi gue saya mau, cuman saya pengen tahu doja hati Pak RT aja. Jadi nganterinnya kasihin Fatimahnya langsung apa kasihin emaknya? Hah? Kasihin Fatimahnya, emaknya, kasihin emaknya Fatimah langsung apa? Ini suratnya. Kasihin Fatimah? Iya, Bang. Itu surat? Saya buat Fatimah. Lah iya saya ngasihin Fatimah itu surat. Fatimah nih. Dah ini baju. Baju nggak akur kancingnya Pak RT. Gak usah gede-gede Pak RT ah. Ini domain saja jangan. 7, 8, 9, 10. Pak RT buseng dia kok gedean kok Pak RT ah. 100. Pak RT banyak banget. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 200 cukup kan? Ya, nggak bisa gitu juga cukup Pak RT ah. Cukup. Saya jadi kagak enak tadi kata. Ini cukup kan 100? Ya kalau emang dihitung cukup ya cukup Pak RT. Jadi misalnya buat Pak RT saja jadinya nih. Nggak apa-apa ya, duit gampang dicari. Nggak apa-apa ya. Ini kan demi kepentingan Pak RT, coba kalau nggak saya. Dikasih bodoh, kalau nyampe kalau kagak. Lu nyampe nggak makanya? Sumpah saya mau. Itu yang hitung 200 tadi? Ngitung cukup 200. Ini? Bukan lu ongkos. Rin. Rin. Ngapa sih, Gan? Ini gue bilangin lo. Saya lagi anu bener nih. Gua lagi sibuk di dapur. Lagi sibuk, lagi sibak. Kalau dipanggil mau gue mesti nyaut. Mesti datang. Apa itu nyaut kan? Juragan kalau lagi marah nggak kayak juragan yang dulu. Nyanyi lagi juragan masih kempes. Masih kempes. Ini gue mau pergi. Ya? Lu jaga rumah. Juragan mau pergi? Iya. Alhamdulillah. Kenapa lu bilang gue alhamdulillah? Iya kan maksudnya kalau juragan pergi nanti pulang kan? Pulang. Lama. Ya bagaimana kerjaannya? Mudah-mudahan biar lama enggak. Bu, kenapa perlu nyari gara-gara? Maksudnya kalau udah berhasil baru pulang, juragan mau pergi kemana sih? Oh iya bener, pinter lu. Lu jagain sini lah baik-baik. Jagain baik-baik. Awas kenapa-kenapa dia. Ini nama kan emang ngomong aja kan, mesen sama saya, Nirin, saya ini sayang mendekati Pak Amir. Mudah-mudahan Nirin saya titip salam, Pak Amir kalau belum mati jadi pendem dulu Nirin, dia bilang begitu. Jadi sumpahin gue mati? Nina ngomong begitu. Katanya Nirin, Pak Amir kalau belum mati jangan dipendem. Emang juragan kalau belum mati dipendem mau? Ya kagak. Makanya. Kalau gitu baik juga dia. Baik. Udah orang cakep gue hatinya kan. Susah nyari yang begitu kan. Lu pegang tuh. Hati juragan dok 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 dok. Nina. Nina, Nin. Nin. Lihat nih, nempel Nin. Kenapa Pak Amin? Saya kan mau pergi. Tina jangan kemana-mana. Ingat, Jirin. Ingat. Jadi pesan gue sama lu.